Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinge di tinagan nga Erika, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kasurun ko dagiti babae nga ure amudan nga da karelasyon ti may sa lalaki ket tutupan da pay laeng. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Erika. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Asino ti kachat mo? Importante ka dila unay, ha? Madama ti panangan ka. Nga makichat ka? Ni mama ti kachat ko, han. Kadalang damdamagan ng importante. Iso akasapulan na replyak. Siguradom laang, Junel. Amumet adyak kayat alukwan na. Once nga inaramid mo ti kasta, awanan ti second chance. Tandaan ng dayta. Wanhan, anmok na ita. Sana na masapol nga ulit-ulitan. Oh, kaya't mo kadiakitaan ti cellphone ko? Saanan akasapulan? Tinapatag. Amumon ti mapasamak. Oras alino ko na. Promise, han. Sana nakto nga agaramid iti kalukwan. O, awatin nyo dahi ti tatang. Nangan kami kin ni Jonel iti restaurant. Nag-take out iti para kada kayo kin ni Elaine. Ay awan pa'y mat ni Elaine. Ni, anyat orasan. Agpada kami iti oras ti dismissal. Nangan kami pa'y kin ni Jonel. Ngamawan pa'y laang. Amangan no at the overtime na. Sige nga rin tatang. Umuna kayon amangan. Sumra ka kon iti kwartok. Taawagak man ni Elaine. Sige man nga rod anak ko. Tauray siyak. Madanda na ganak maten. Amangan mat no at danda kas anapasamak iti kabsat mao. Ay, awan mat siguro ti dakas anapasamak iti kabsat ko tatang. Iso asaan kayo kung mga agpampanunot iti madi. Hello, Elaine. Sa dino ti ayan mo? Kwa manang, nagawis dagiti katrabahwak amangan iti ruwar. Anya ti orasan? Saan kayo pa'y analpas? Saan pa'y manang? Agawid akto inton madamdama. Alangarod, kitne. Anya ti orasan? Saan ka nga agpuyat? Masapa pa'y ti sarak mo inton bigat. Wen manang, saan ka madanagan? Agawid akton. Sige nga rod. Agan-anad ka iti panagawid mo, ah? Bye. Naggagata talaga ti boyfriend mo. Itulod na kapay nga umuna diti trabaho. Sakbay amapan iti trabaho na. Wen tadakit nga rod motor na. Sa bagay, makatipid kapay iti plete. Kan siyempre, nadardarasak ang makadanon dito'y office. Ay katwan Ay, sana kas kanyak. Masapul masapa ak nga agrumwat. Tapno sa anak ang maabutan iti traffic. Ayun gayam, nabayagan akayat ko adamagan kan ka. Saan ka di nga da boyfriend mo? Adda. Apay adyak mo't makita nga itulod na ka. Kan saan mo man laang maipost iti social media? Kwa ngamin, Erika. Ibagakan ka ti agpaiso. Addan asawa ni Jimmy. Anya, apay nga rod at inutupan pay laang. Awan ka dit panunot mo. Ay, nalabos ka mat nga agsasaw, gayam. Naladawan ti amin, idinaamwak nga adagayam asawa na. Diyakon ka ba ilan asinaan ni Jimmy? Ipatay ko lakit din mapukaw ko. Iso nga okay lang kanyak, uray kabit naklaang. Ay, diyak laing pagarup amay sakamat gayam kadagiti kakasta klase ti babae. Aguray ka. Apay ngay, kalaat samot tan akagura na. Gaputa kagurak dagiti babae. Nga muda lang arudan nga adda ka relasyon ti lalaki. Tutupan da pay laang. Kasla adda ka padasam akasta Talagang adda. Ti mo na ngay a boyfriend ko. Amo lang arudan day jay a babae nga adda girlfriend ti boyfriend ko. Tinutupan na pay laang. Ay, awan ka ngamin iti sitwasyon mi.
Iso asaan na kami amawatan. Hay, talaga kit di at choice yun dayta. No amuyo kuman akasado ti lalaki, wenno addan ka relasyon na, lumiklik kayo kumamot nun. Hay, makapasurun at talaga dayjay nga Ingrid. Di na kayat ti mabagbagaan. Anya ka di man ti pagpupudutan ti ulom. Madadail lang ti kinapintas mo, no kasta ka kanayon. Masursurunak laang kin Ingrid. Di ka trabahwam, Wan, tapay. Anya ti naramid na kin ka. awan inaramid na kanyak. Ngam kagurak tinaamwak nga addan asawa ti boyfriend na. Anya? Apay nga tanga adda klase ti babae akakasta. Saan tayo nga mo, no anya ti adda iti kaong ganda. Narigat ti makibibiyang iti kasta. Ngam rumbang laang asinaan na dayjay ang lalaki. No binagbagam, kat saan na dumngeg, problema nan dayjay. Saan mo na problema? Basta, kagurak ti gayem akas jay ti aramid na. Ay na, itala ang manan ang nagsasango tayo at talo amangan. Wan nga rod tatang, imbag man Elaine, taawan man ang overtime mo. Kanayon ti overtime mo Uwan nga rod manang. Sayang mo't nga no sa anak nga ag-overtime. Kat si kamat nga ay Erika. Kumusta mat iji opisinay aw? Ay natatang, adda kasursurun ko itan iji opisina. Ha? Ay na, maditikasta anak ko. Rumbang laeng agayamam dagiti katramahwam. Kasursurun kun dayjay nga Ingrid. Manipod inamin na kanyak akabit gayam. Nanay. Apa yan, Elaine? Oh. Anyat mapaspasamakan ka. Anya ti mapaspasamakan ka, Elaine? Ha? Adoy ti danom. Agyamanak manang. Ay, Erika. Kanya dyan kunam itay. Kabit ni Ingrid. Wan tatang, kat day tati pakasursurunak launay. Iso asika, Elaine. Pilyam ti pakirelasyonam. Nakapimpintas ka iti day taasuot mo Agyamanak manang. Adda madmadlaw ko kan kakadagiti napalpalabas nga aldaw. Kan aging gaita. Anya day tamanang. Blooming ka Kan kasla ka na ayon anaragsak ka. Ha? Adda ka din agar-aram kan ka? Wano, adda nobyom. Ha? Ay, awan pa'y manang. Sigurado ka? Uwan manang. Awan pa'y. Okay. Tila ang ipakpakaasikan ka ading ko. No makirelasyon ka, kita jay single. Jay awan sabit na. Ha? Uwan manang. Ay, mabit lang, Erika. Apay ka di akas lalikliklikan na. Di nak mapabasol iti naramid ko. Tao aklaeng nga agay ayat. Saan kan nga ubing Ingrid? Amumatan tinasayaat kan saan? Wen, angam di nak kumamot liklikan Napatag ka kanyak agayam ko, Erika. Kadyak kayat aguraan na. No saan mo akayat aguraan ka? Liklikam day di Jimmy. Si kagayam ti babae ti asawak niya. Anay ko, asino ka? Siyak ni Ella. Ti asawa ni Jimmy akabit mo. Daytoyan ti bagbagakan ka, Ingrid. Awan pamanagnak mo iti day tangay bagbagam. Kasta? Saan ka dia si kadaytoy? Ini-screenshot ko ti conversation nyo iti asawa. Gaputa na iturugan na ti cellphone na. Nakitak amin a palimod yo ditoy. Dita kayon. Nita, hoy! Mabit lang! Ma'am, mabit lang. Saan yun akamatan ni Ingrid? Siyakto ti makisarita kan ko na. Mabalin ka di nga awisan kayo nga kape? Sige. Ado ti kayat ko nga ibagay ti Reggie a babae. Sika ti pangibagaak. Kat idanon mo kan kwa na. Kinapudno na, ma'am. Madama ti panagsubang mi iti sumungat ka. Sa anak matlaang nga umanugot iti kasting aramid na. No kasta? Amumat nga da asawa ti boyfriend na?
Nabiit lang nga inamin na kanya. Kat manipod idi, saan kon apinan pansin. Katikid daw ko kankwana, sinaan na ni Jimmy. Rumbang laang nga sinaan na. Tano saan na pay laang nga aramidan dayta? Jak agpangadwa amang idarom kadakwada. Di ka madanagan, ma'am. Idanon ko day kankwana. Agyaman mo kasta. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Ipakamom kanyak, no agkita dapay iti asawak. Sige, ma'am. Tila ang ipakpakaasik. Ikandak ko maitinaan anay apanawan ang mga loko iti gayam ko. Tapno sinaan na ni Jimmy. Sige. Ngam no saan dalata sumardang. Agpipinnasin siya tayo langan. O, anya, saan ka kadipay laang agsardang? No saan ka pay laang agsardang? Nakasagana ni Ma'am Ella nga agfile iti darong kontra kada kayo. Ikarigata kalipatin ni Jimmy. Gayam. Aramidam, saan mo lang nga ikarigatan? Saan mo kumamot nga ipalubos ani Jimmy ti pakadadaulan ti biyag mo? Erika. No saan mo pay laang amasinaan? Siyak mismo ti agipulong kin ni Ma'am Ella no agkita kayo pay kin ni Jimmy. Maaramid mo, tikasta. Apay kit din na saan? Kita ang mantay tsuran. Limitem tapingping mo anadanog. Amahan no inton sumaruno. Saan laangan akasta ti maganab mo? No di ka pay la sumardeng. Kumusta? Agkit kita ka di pay laang daing grit kan ti asawa? Panagkunakit saan matan, ma'am. Agab-abroad nga minan ni Ingrid. Nasayahat mat nga rod, tanala ka kasasao. Mabutang matla ang ama idaro, ma'am. Kaya't ko ti agyaman, gapo iti pa ng tulong mo kanyak. Awan anyaman na, ma'am. Napadasak mat ngamin tinapadasan nyo. Tinagdumaan tayo lang. Saan ko pa'y nga asawa idi ti karelasyon ko. Iso anala ka lang ti panakiwin naswas ko kenkwana. Ammo ka saan laang asyak ti adani ti kastoy akaso. Pagyamanan laang ti asawa, gaputa talaga nga ay ayatag unay. Iso adyak maarami ti mangisina kenkwana. Sumra ka pa'y ahan. Amang ano kayat mo ti ang kape? Saanin han? Kaya't kunti aginan na. Aginan na kamaten. Okay. Agan-anad ka iti panagmaneho, ma. Okay, patuloy akon. Sumra ka. Apay anaramid mo ti kastoy. Awanan mo aramidak tatang. Agayatak unay ka ni Philip. Ha? Ay, Anya ti mapaspasama kada tatang sigurado kan ang ili. makapuntot ni manang mo. Ilukat ko Lumaangwan na mantirwanan. dahi Tatang. Oh, apay tatang. Elaine, anya ti mapaspasama? Tatang, Ah. saan nyo kuman nga ibagbaga ka ni manang? Anya day jay kunak, tatang. At daim may ababae ditoy. Nakipagpakaasi kanya. Abagbagak ni Elaine. Gaputan nakirelasyon iti asawa na. Anya? Sino day jay ababae, tatang? Diyak mo tinadamag tinagan na. Anya ka di ti mapaspasama ken ka, Elaine? Saan ka di akinunak? Adi ka makirelasyon iti addan asawa na? Ay ayatanak ni Philip manang. Kat nakasagana ang mangisina iti asawa na. Anya? Kat, naragsak ka iti daytang aramidan? Awan maaramidak manang. Gaputagin inayat kami ka ni Philip. Agpanunot ka kumamad, ading ko. Awanan ti makalapod iti relasyon mi ka ni Philip manang. Anya? Talaga ka di nga ipapilit mo ti kayat mo, ha, Elaine? Pumanaw akong dito'y balay manang. Agdan na kamin ka ni Philip. Amom ka di ti sasawan? Amok manang. Ay ayatag unay ni Philip. Iso asumurot akon kankwana. Kasanon no agdarom ti asawa ni Philip? Sana kabaulan ti asawa na ti agdarom manang. Saan mo nga amo ti panunot ti may sa tao? Awan maaramidan na manang. Ta saanan nga ay ayatan ni Philip. Ay, diakam mo kan ka, Elaine.
Ang sakit ti ulok iti kastoy nga aramidam. Iso nga rod da pumanaw akong dito'y balay. Tapno awanan sakit ti ulo yo kan ni tatang. Anya? Ita, saan ko nga mo ti pagnanaedan ti kabsat ko, Mr. Lonely? Ngam adda komunikasyon mi, babaan iti cellphone. Talaga asaan ko ang mabagbagaan ti kabsat ko. Kat ikarkararag ko langan, asapay ko ma. Tadda iti nasaya at akasasaad. Tuy pagayam mo, Erika. Agyaman akpagam Erika iti daytoy apakasaritaam. Panagkunak, inaramid mo metten ti pagrebengam kas kabsat. Saan ka mata nagliway anang bagbagay ti kabsat mo? Ngem talaga asan adimngeg. Isu asaan mon abasol, ti basol na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Erika, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.